siko ena health.gov.fj. Vakabula tale yani vei kemuni kece sara veiwekani, daru yacova tale tu mai qo na nodaru aua ni Botiboti ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Vakabula sara tale yani vei kemuni kece sara veiwekani ni sema voli tiko mai ena bogi vinaka nikua, sa ika30 tale tu ni siga ni vula oqo o June. Sa mai otioti tale tiko ni siga, mai vakacavari tale tiko oqo na vula o June, vakarau tekivutaki tale tu yani e dua tale na vula vou ni veiqaravi sa tu oqo e matada. Vakabula tale yani vei kemuni kece sara na veiwekani, nodaru aua tiko oqo ni Botiboti ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Vakabula sara tiko vei iratou na sema tiko oqo mai South Otago, vei Vacoria Kula, Fiona Vitinia, Meme, veivotai tiko ga mai o Taivilo ena bogi vinaka nikua. Vaka tale ga kina vei iratou na sema sara tiko mai qo mai na Via mai Ba, ratou na gang ni Musudovu. Vei Deo, Sanil, o Ledo, Lini Sevu, vakabibi ga vei Kamlen. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vaka tale ga kina vei iratou na soso yaqona tiko oqo mai na Dawa Winter Road, o Losalini Tori, o Sani, o Kanala. Ratou veitalatala tiko vei Masta me lako i Kadavu ni mataka. Veivotai tiko ga mai qo o Pena. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai Pena ena bogi vinaka nikua. Knox Namoro, sema sara tiko mai yadra siga levu tu qo i Bihab, Baghdad mai Iraki. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Mere Kautia mai Rabulu Tavua, Avisaki Cakau, Baka Place mai Nakasi, Naqura Waisake, sere qo me votai vei ira na Viti Roofing, ratou vakayakavi tiko e Votualevu mai Nadi. Gabriel Mondek, sema sara tiko mai qo mai FNU Nasese Catering School, vakabibi ga vua na mata yadra bogi ena Grid Security Fiji Limited. Marama, bula vinaka, bula vinaka. Nani Raione, mai na Saint Teresa Primary School, e Bemana, Navosa. Isa, dou bula vinaka. Epeli Rokolaga, sema sara tiko mai Ba, bula vinaka. Bunataka, mai Viseisei mai Vuda. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Nodaru aua tiko qo ni Botiboti, na veinanumi ena sere, na veidredrevaki. Vaka tale ga kina na veinanumi ena sere. Bunataka, mai Viseisei mai Vuda, bula, bula vinaka. Viti FM, na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Io, sa dina sara daru yacova tiko mai qo na nodaru aua ni botiboti ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Totoka vata na kena ya savusavu ga nikua mai vei iratou na senikavula ni baravi kei Tavua. Vakabula sara tiko vei kemuni kece sara sema tiko mai ena Facebook Live ni Viti FM, vaka tale ga kei na YouTube kei na TikTok ni Viti FM, ni sema toka mai na bogi vinaka nikua. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai e vanua tani, na sara vakalevu na kena dau digitaki tu ga mai na sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Sema mada mai ena Viti FM Facebook page, nodaru aua tiko ni botiboti, biuta mai na nomu veinanumi, daru na veinanumi, talanoa lasa, daru na veidredrevaki tiko yani ena wase ni gauna vakarautaki qo na Bogi Kei Iko ena Viti FM. Tuka Tavusa, bula vinaka na sere te tarava qori me votai vei Gabi Bulesoni toka qo. Ratou sema sara tiko mai qo mai Labasa. Tui Walele Sinio, bula sia, Vilitati Gumivutia, bula vinaka, bula vinaka. Abdul Farig, tuning in all the way from Cook Island, isa, bula vinaka. Bula sia, kerea ga na sere qo me votai vei iratou na sema tiko mai qo mai Lautoka, vei Rusila Kauona, Blessed Vatu, Merlin Brown, begging tiko ga qo o Meme Vura. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vaka tale ga kina na sere tarava qori me qai votai ga vei noqu daulomani o Adi Raiki kei rau na luvequ o Jokapeci Pateresia, veivotai tiko ga yani qo o tamadrau na gone Leva ni Delai mai na Vatuyaba Toga mai Rewa. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai Rewa na bogi vinaka nikua. Moses Selawa, bula vinaka. Sensi Toroca, bula, bula vinaka. Den Vatani, bula re. Ben Tamani, sema tiko mai Wailotua, isa. Dou bula vinaka, dou bula vinaka. Navi Talai Kerevanua, sema sara tiko mai Matacaucau mai Tailevu, isa. Where's the road? Where's the road? Dou bula vinaka. Virisila Silivere, kerea na sere tarava me votai vei iratou na matavuvale nei Tunoa Rokomaqa mai Matacula mai Tailevu. Dou bula vinaka, dou bula vinaka Tai. Ana Marama Tabua, sema sara tiko mai na vanua levu o Melbourne mai Australia. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Na vakavinavinaka levu vei Punjas celebrating 90 years ena vuku ni veitokoni, rawa ni da veinanumi tiko kina ena bogi vinaka nikua. Tuka Tavusa, kerea na sere qori me votai mai Taveuni mai Qeleni na vuvale nei Fabiano. Isa, dou bula vinaka, dou bula vinaka mai na yanuyanu bulabula o Taveuni. Nani Raione, vei ira kece sara na qasenivuli e Saint Teresa Primary School e Bemana, Navosa. Dou bula vinaka, sa vakanuinui vinaka sara tu yani ena bogi vinaka nikua. Vi Qai Tabana, bula vinaka, na sere qori me votai ga vei iratou na squad ga qo e Tagitagi mai Tavua. Selina Marama mai Vatuwiri, vei ira kece sara Grid Security Service, eratou yadra tiko qo e TFL, e Tubou Street mai Samabula. Dou bula vinaka, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai Tai Tikoi. Bula vinaka, na sere qori me votai vei ira kece sara na lewe ni koro ena Veicovatu, Wainibuka, Veiyasai Viti kei Veiyasai Vuravura, isa. Dou bula vinaka, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Sefo Rasese, bula vinaka. Bulou Vararatu, sema sara tiko mai Ravitaki, isa. Dou bula vinaka. Sevanaia Tavuto, vei ira kece sara na soso yaqona tiko ena station ni ovisa e Wainikoro, tikina o Nadogo, yasana o Macuata, o Lili Ledua, Pace Ve, vakabibi ga vei iratou na turaga mai Viti Levu o Seva, Joseva Ravutugaga, Nemani, vakabibi ga vei na tagane vou ena nona soqo na siga ni mataka o Jona B. Isa, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Peza Mills, kerea ga na sere qori me votai vei Asilio mai Taumarunui mai Niusiladi. Isa, mai na veiyaubalavu, dou bula vinaka. Keli Balaigau, bula vinaka, kerea ga na sere vakarautaki tiko qori me votai ga vei na vuvale na Cola Tanavua family ena vanua cava ga era vakaitikotiko mai kina. Laisiasa Caucau mai Nawailevu, bula vinaka. Tamai Rai, votai vei Eroni Waisea, Sitiveni. So, sema sara tiko mai qo mai Malevani. Dou bula vinaka. Jungle Novel, isa, bula vinaka, sa vakanuinui vinaka sara tu yani Virisila Silivere, sere mai votai vua na matavuvale nei Atunaisa Cavui mai Vunivau mai Labasa. Dou bula vinaka. Bilo Gone Levu, bula sia, sema tiko yani qo Vuni Kalabasa, na keba ga ni Tadou. Kena caka tiko ga qo na kena gadrevi tiko me dua na hall ni koro mai Vitina, Dogotuti. Kere na sere me qai votai tu vei keitou kece sara na boys ni Vitina, Young Boys, together it can be done. Isa, sa vakanuinui vinaka sara tu yani ena vuku ni qaravi tavi ena bogi vinaka nikua. J Meme mai Nawalala, bula re mai Savusavu, na Long Investment Security, ratou yadra bogi tiko, Tevita Seni Damudamu, Mateo kei Jim Ligaqaqa. Rup Vakacokoivalu, bula vinaka, me vota, sere tara me votai o ratou na gang ni Neke Gisborne mai New Zealand. Dou bula vinaka, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai na veiyawa balabalavu ena bogi vinaka nikua. Wakolovi, totoka na veiqaravi, loloma tu yani e Serene, isa. Dou bula vinaka na sema sara tiko mai na vanua levu o Serene ena bogi vinaka nikua. Ana marama ni Tabua, sema tiko mai Melbourne mai Australia, dou bula vinaka, sa vakanuinui vinaka sara tu yani. Ratu Seru tiko cina, kere na sere tarava me qai votai vei Sina kei Tuseru. God bless. Isa, vinaka sara vakalevu na veinanumi tiko mai. Blacks Turale, bula sia mai Wailevu mai Labasa, kei Tito Duadua. Vei ira kece sara na cakacaka tiko ena Fiji Pine Company e Lololo Pine Station. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Lela, Lela Racagi Vanini. Isa. Bula, bula vinaka. Tumeli, mai na International School, Back Road mai Nadi. Dou bula vinaka. Ropate Tui, vakarorogo sara tiko mai Okaladi mai Niusiladi. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Eleanor Tovolea, kerea ga na sere sa vakarautaki tiko qori me votai vei tinai Adi kei Adi Bula e Vatuwaqa. Tinai Ima, bula sia. Memsi Vakasavuraki, isa, na sere me tarava me votai vei Skads Vaka. Sema tiko yani qo Kulukulu mai Sigatoka, dou bula vinaka. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Nodaru iyau oti tiko qo ni Botiboti, na veinanumi ena sere. Vaka tale ga kina na talanoa lasa kei na veidredrevaki. Vilitati Gumivutia, so se yaqona tiko qo mai Viro mai Ovalau. Dou bula vinaka mataqali. Taiti Koi, bula, bula vinaka. Filipe Koroiwara, isa, sema sara tiko mai na vanua levu o Serene mai Australia. Dou bula vinaka. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Maria Bogi, bula vinaka. Vuate Taletawa, bula vinaka mai Muani, isa, dou bula vinaka. Sera Nawaqa, vinaka sara vakalevu, sa vakanuinui vinaka sara tu ga yani. Soqoyawa Ratu mai Lawaki, bula vinaka. Vani Koroi, ena quarters 61 kei na 63 e Savusavu, dou bula vinaka. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Laisia Sacaucau, sere tara me votai vei Tai, vei Lica mai Samoa. Isa, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Edi Lesu mai Seniai, kerea na sere tarava qori me votai vei Moji Vani ka vakabibi ga vei Tai Leke. Ben Tamani, vei ira kece sara gone yalewa ni Wailotua dadabe tiko qo ina bus stop. Isa, sa kerei kemudou mo dou sa gole i vale. A rauta na dadabe ena bus stop. Tinai Ima Moi, vinaka sara vakalevu, vinaka sara vakalevu na veinanumi tiko mai. Knox Namoro, Sema sara tiko mai Baghdad mai Iraki, vei CPL Kelevanua, CPL Nauluvula, CPL Kalou, o Mei, Leqenaua, Namoro, keitou sa loloma vakabibi sara tu yani. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Peter the Ripper. Isa, bula vinaka, bula vinaka Peter the Ripper, sa oca tiko qo o koya na kere veivotai. Mika Tubanawavau. Sema sara tiko mai Sigatoka, bula vinaka. Tai Tikoi, Vinanumi. Isa, vinaka sara vakalevu. Da bula, da bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vuku ni yadra bogi. Ia sa dina sara totoka oti na kena yacaucau ni delai na kulakula veivakamarautaki tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Nodaru wase ni gauna vakarautaki tiko qo na bogi kei iko. Nodaru iyau oti tiko ni Botiboti ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Jane Nasivi, kerea ga na sere tarava qori vei votai vei iratou na gang ni Waqana. Isa, dou bula vinaka. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Alumita Ma, sema sara tiko mai Sirene, bula vinaka. Rate Roko Rodu, Rodugu Tabua, bula, bula vinaka. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Qai namaka tale tiko na siga ni mataka na nodaru yaua ni Botiboti ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years.